Stiamo a Napoli, 'a rummenica pomeriggio. La città intera era magnata e stevo cu 'o vino 'ncapo e se va verè 'a partita 'e campionato. Nei quartieri popolari le persone erano scomparse e i rioni avevano l'aspetto di desolati deserti. Tuttavia, chella jurnata, 'o Napule eva jucà 'a sera. Kenshiro, un guerriero disoccupato. Mai, mai scorderai l'attimo, la terra che tremò, l'aria si incendiò e poi silenzio. E gli avvoltoi sulle case sopra la città senza pietà. Chi mai fermerà la follia che nelle strade va? Chi mai spezzerà le nostre catene? Chi da quest'incubo nero ci risveglierà? Chi mai potrà? Che sei tu, fantastico guerriero, sceso come un fulmine dal cielo. Che sei tu, il nostro condottiero. Vir buono 'ncopp 'o Dom Dom si sta mienno buono pe Muntraone. Uà ma mo arò scarrecammo sta varca? Ma 'o ssapevo ca st'indirizzo era na bufala. Ma che stanno facendo chille Ma là? chi è sta gente? Chisti hanno sbagliato proprio Paolo. Ma si è azzeccata la lingua vicino 'o Ma cortile. possibile ca dint' 'a sta zona sta solo 'o barbiere Ramsey? Pigliammoce 'a vacca accussì ce cercammo 'a vacca 'e ritorno. Allattammo, ehi, all'attacco! Voglio ma che m'ha fatto sta via? Perché mo voglio ammazzà. Ma va stradale, fuim! Si ci fanno verbale! E cancia la vacca se tirate zizze. Accostate Gioino, accostate! Non ti rimane quanto fai. E mo vi do via, ti! Questo ci inventare la Maddalena. Oh, mo ce vo, amma fatto un macello! Ma quanta evera, e che ce ne facciamo? Aggia fa' 'a fine d' 'a vacca. Me n'aggia fa tutt'evera. Maronna che cavolo! Sto cazzo di sciopero dei mezzi! Magari i pompe a pera! Oh, niente meno, io so Ken! Io solo mi sta pigliando a pacca! Oh, sti cigli vottano pure calore! Maronna fine! Maronna, maronna! E allora vero sto arrivando a Pompei! Oh, mio kill! Uà, ma chi è? Elio e le storie di suo frate. Elio, tieniti sta corda. Oh, mi fai in terra, scemo! 'O scialatiello se fa cu 'e frutti 'e mare. Viva, viva! Gianni, Gianni! Qualcuno ha fatto succedere una disturbata in terra Pompeo. So' venuto 'a rummenica 'a casa nosta. Ce puteva sta uno qualunque di noi. Ce putevano sta 'e partite. Chisto nun è nu fatto ca se po' accuncià. Gianni, vieni qua, che sto truck, ma secondo me sta fatta a via. O truck, parla! Sulo p' 'o tiempo ca me stai facenno perdere, i' t'avessa mette 'a miccia 'mmocca. È stato Kenshi, Kenshiro, Kenshiro di Marzio. Azz. No, zia, tenete un'aspirina. Ma sa giù dove in capo! Ma fatta fine lo tra. Ha zumbato 'o truck, chi sarà stato? Secondo me l'avrà acciso 'o barbiere, ci avrà tagliato i capillari. Voglio quando è Bergamo mi chiamo Jenny Sacrestano. Ma tutta la capi stu Kenshiro di Marzio, oi. Se no vi faccio fare la fine di scavi Pompei. Cioè? Vi faccio con la sfrapecatura.